Takže, konečně zpět. Zombie. Wow, moment, jak jsem se uhol. Rychle. Wow, utěkaj. Dobré, kde ho teraz? Víš? Utěkaj! Bože! Ono se mi to zdá sakra neferu. A já už nemám žádné ona. Rychle, vyliet sa! Bež, Claire, bež! Jak to mám si spravit? Musí být nějaká cesta. What the fuck? Really? Rychle hore. OK. Rychle běž. What the fuck? Doufám, že se nepremění na něco také. To by nebylo velmi dobré. Rychle. What the fuck? Wait, Neil. What about Gabe? I know, but we can't risk staying here. Look, don't worry. He's ex-military. The man eats danger for breakfast and craps it out by dinner. O nie, tu potřebujeme zase drill. Fuck. Alebo nie. Ready? Lip! Go! You too! Hurry! Ah, sakra. Zase taká tmavá místnost. Rozpříjení zase nějaké... Jsme v podzemí někde. Ale máme tu mapu. You know, I'm glad you're okay. Gabe said you guys got split up. Yeah, but I run fast. Gym membership. So, what was that monster back there? It was Pedro. The overseer gave us all some kind of viral injection. The virus triggered in Pedro when he got too scared. I think I've heard of that. A virus that responds to fear. Jesus. We're supposed to be protecting people from viruses, not catching them. Irony sure is a dick. Moira, I don't think you actually met Neil. He's our boss. Neil Fisher. You're Barry Burton's girl, right? Your dad's in the BSAA? Do me a favor, and don't put Barry and me in the same sentence, sir. Oh. What is this? Ah, dokonce náboje tu máme. Tak, všetko dáme. Jej, dáme. OK, to pas. OK, takže vírus, který reaguje na strach. Wow. To znamená, on má zelené, Claire má taktiež zelené. Ne, Claire má oranžové a my máme tiež oranžové. Len on má zelené. Pedro said the signal came from high up. That's gotta be it. That tower thing. The overseer might be inside. I say we go find out. Bad idea. We should wait for dawn. By dawn, we might all end up like Pedro. The clock's ticking, Neil. Hmm.
Zase ďalšie náboje. No, všetko to už bolo celkom dosť extrémne. Wow. No, dobre. OK, tu bolo dokonca ešte nejaké mesto vtedy. Už postavili karanténu, ale... Oh, no, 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 no. On zmutované prasata? To sú teraz psi, alebo prasata? OK, viem, sú to prasata. Prečo nie? Wow, ale toto to muselo byť takedy mesto. Tak, Moira, môžeš prosím ťa? Díky. Prečo po ňom nestrieľa? Takže ešte raz. Hajte, mňa zatiaľ... Fuck you. Kde si? Tak, konečne. Oni! Fuck, koľko ich tam je? Ten sa mi nezdá. Takže áno, je to náš kamoš, ale... Má zelený náramok. To nikdy neznamená nič dobré. Možno, že s ňou spolupracuje. Alkohol. Že by sme mohli chvíľu vytvoriť molotov? Sakra, kde to sme? Nejaká cudzia vlajka, ktorú vôbec nepoznám. No vlastne, ide asi lepšie brkovnica, že? Umri! To nie je pravda, že? Ja to chcem! Moira! Či ti tam dosiahneš? Nie? On dala, nič tu nevidím. Zoberiem radšej baterku. Pozor! Super. Teraz mi daj novú vrchovnicu. Nice. Dokonca 5 nábojov. Wow. Miesto 2 máme 5. Konečný nový úspech. To je druhá otázka. Kde mám odniesť tú kravitu? Asi nikde, že? They're here. Be careful. Right. Oh, sú tu. What the fuck? Koľko ich tu je? OK. Moment. Stealth mod.
ten je mrtvý alebo živý? No je celkom vtipné, že tu baterku vůbec neviděl. Sakra. Ty jsou mrtvé alebo živé, čo tam leží na zemi? OK. Pozdě. On je mám... Já mám dvou brokovnice. Tato je lepší. Umri! Čau čau. Ta bomba vůbec... konečně! Jsem se bál, že nikdy nevybuchne. Rychle! Umri! To byli všetci? Kle. Dobré, skoro se nám to podarilo se z toho dostat. No, podarilo se nám skoro... moment, co to můžeme robiť? Něco tu s tím můžeme robiť, že? Můžeme to tlačit. To je taká trošku malá hádanka. Jaké to žádná hádanka není, ale... Aspoň je to tak postavené jako hádanka. Možná, že by někdo na to nepřišel. Z normálních důvodů. What the... To je ta dívča. Alkohol? We saw her in the prison. She has a bracelet. You think she's part of the experiment? If the overseer is trying to scare little kids too, then that is seriously messed up. Musíme ji zachránit. Musí se přidat do naší party. Snaží se to zamknuté. Kdyby to nebylo Resident Evil, kdyby to nebylo zamknuté. Tak, to je nutné, že nic nevidím. Mohl by si svítit někde tak trošku sem? Tam nic není. OK, boomer. Moira. Potřebuji tvoju lampu. Ují. Konečně. Trošku jich neznášám, no. Těchto velkých. Tam to, čo bylo. Dobré, dobré, dobré. Co tu máme? Tu nič. Tu nič. Strašně. Bylo strašidelné. Strašidelného dva předtím, než jsem ho viděl. Tam je děti taky. Tak on tam má truhla. To znamená, že... Tak to projdeme aj z... Verím. Prakticky asi každou kapitolu budeme přecházet ještě raz. S Berim a tak dopadne. Ještě něco, co by to bylo dobré, nějak tak trošku více nabil. No ty dveře se... Ach, bože. Bež. To musím stihnout. Musíme být rychlí. OK.
znamená, že to se nedá urobiť. Takže ještě raz. Bože, by to ovládanie reagovalo, tak tak to ovládanie reagovalo. Bože, blbý sud. Keď to nebolo toľko prekážok, tak by to bolo a dosť ľahšie. And again. Nie! Ha, prešiel som. Tak, teraz musím urobiť moment. Follow me. Not gonna happen. Follow me. Maybe later? Follow me. On, nejak... Maybe later? Nie, nechce. Wait. Not tak. Gonna happen. Wait. By to mohlo stát, že? Tlač to rychle tam. Nej, za teraz prejdeme aj štil... Čiu? Moment, je to čiu? Ne, na čo si preskočila? Bože. Mám sa hrať na druhej strane. To som si chcel pozrieť, že čo tu mám. To nebol ten plán. Fuck. To nebolo presne to, čo som chcel urobiť. No, našťastie sme dačo dostali. Takže do tej diera... Nie, do tej diera nejde. Ja sa potrčím tu. Má celkom zaujímavé mesto, také socialistické, no. Zajme sme možno na nejakom ostrove... Na nejakom ruskom ostrove. Wow, že to mám toľko nábojov, že... 27 nábojov. Nie je to niečo, čo... Čo to... Nejde viacej nábojov mať, než vôbec žiadne. Wow, toľko zbraní. To musím dať preč. Teba taktiež preč. Chcem tam vybrať tieto veci, len switch, upgrade, switch, sem. Tak, pre teba nemám nič. Okej. Znamená, že môžem ísť ďalej. Zabarikadované dvere, prečo nie, že? What the fuck? Moment. Ty to môžeš zobrať, že? Super, nice. Slugs from other side. Takže proste nemôžeme podlieť, že? Znamená, že si musíme nájsť nejakú úplne inú cestu. Napríklad tady auto. Nemám taký pocit, že s Berim budeme mať aj vrták. Tam niečo je. What the fuck? Žiadne také. Nic z toho. Wow. To keby som nemal túto zbraň, tak to by mohol byť trošku problém. Tam už niečo... Hej, tam bol krabica. Čo nemôžem na teba mieriť? Tak tiež plný. Znamená, že môžem niečo s niečím kombinovať. Alebo nie. OK. Hey, wait. Tam je.
Za ňou. Wait. It's okay. Don't be scared. What's your name? Where are you from? Did that lady put you here? Where are you? Down, Claire. Let me talk to her. You must be so scared. I know I am. My name's Moira. See? We're like sisters. Everything's okay now. What's your friend's name? Lottie. You're both so brave. You're pretty good with kids. Come on. Okay. Zrazu vytěhněm zbraň pro děťa. So you managed to stay away from the monsters all by yourself? Uh-huh. You're a brave girl, but this will all be over soon. Listen, there's a bad lady in the tower out there. Once we take her out, we can all leave the island together. Možná, že už dokonce ona se i přeměnila, když už má ten červený náramok. A možná, že proto má ty schopnosti, že dokáže vidět těch zombíků ze stěny. Dobře, vyzerá to tak, že... jsem už plný, že? Plus minus jsem plný. Alebo nie celkom. To dám tebe, keby začal krvácať. To som asi vyhodil, že? Tak, jednu flašku si necháme. A toto si zoberiem ešte za sebou. Moira, did you hear that? The fuck? Yeah, another one of those walking shit. Quick load. To čo si to máme? Asi do samopolu, že? Butt stains. Sorry. I mean butt stains. And you know what we do to butt stains. Doufám, že to není. There's something down there. Sakra. Ok, to druhé si nechám. Jsem rád, že máme tolik nábojů. A ty si doufám, že už mrtvý. Ok. What the fuck? Vyzerá to ináč, no. Chod za tým, chod za tým, chod za tou bombou. What the fuck? To mi pripomína jedno monštrum z jednej hry, on sa nemám spomenúť, že z ktorej. Som takom rád, že som im nerobíš dymy, že? Zombíkom. A to budem vylieť, že? Super to. What the? O ne, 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 ne. O. O, nemám na B. Zraj! To něco musí být. Super, nábe do sangečka. Dobré, ty si tam zase zapal a já trošku budem střílet do těba. A do hlavy můžu střílet. To by to napadlo, že? I think we're clear. What the fuck? Let's go get the girl. Děvča. It's safe now. Can you find your way over?
Oh, OK. Dobre, OK. Vyzerá to tak, že jsme presne na konci časti, takže ľudia, zatiaľ sa majte, uvidíme sa v ďalšej časti a ono ti toto video, jak sa vám páčilo. Takže zatiaľ.